Intwaro ya Petero Nkurunziza n'umugambwe wiwe CNDD-FDD yanyomoje mu bukozi bw'ikibi, mu bwicanyi, mu bubisha, mu guhonyanga uburenganzira bw'Abarundi basigaye barara ntibuca. Mu gihe iyo ntwaro iriko itegura amatora ya 2020, amatora twovuga yabaye nk'agasomborotso, kuko Petero Nkurunziza arazi neza yuko ayo matora ari ayiwe, mugabo arayakoresha kugira ngo acanishemwo Abarundi, kugira ngo amenye Abarundi yohohotera. Twovuga yuko amatora yabaye nk'igipimo gituma Petero amenya Abarundi ba nyagupfa, abo yita abansi b'igihugu, bafatwa nk'abanyagupfa. Ayo matora rero nico amaze gusa, nta kindi, kuko wewe arazi neza yuko ayo matora ari ayiwe, mugabo ayakoresha kugira ngo amenye abansi biwe, amenye abo yita abansi b'igihugu, kugira ngo azobagirire nabi. Muri uku kwezi kw'indwi Petero Nkurunziza yarakarihije ibikoresho rero vyiwe vyo kwica, gutoteza no kwihora abadashigikiye intwaro y'agacinyizo, abantu bose bipfuza ihinduka mu gihugu, ubu bari muyabira. Rwagwaruka yise imbonerakure zirara zirakizura, zikora amakarashishi, zigishwa vya gisirikare, zegeranya amafaranga, zisagata abanyagihugu muri iki gihe bugarijwe n'ubwoba n'agahinda, imbere y'intwaro ataco yibanga, muri iki gihe abanyagihugu bugarijwe n'inzara bica bigacika. Abatavuga rumwe na Petero Nkurunziza, cane cane abanywanyi b'umugambwe senere umushingamateka Rwasagato, barahohoterwa, barafatwa, bagakubitwa, bagafungwa, permanence arasamburwa, agaturirwa, agasigwa amazirantoki, akononwa mu buryo bwose bubaho. Petero Nkurunziza n'abayoboke wiwe barorera, basasira ababikora bijandajandira, ahubwo ababikora bitwa ko ari bo Barundi b'umutima. Muri iki cerekeranyo turerekana intara ku ntara zigize Uburundi, amabi atandukanye yagiye akorwa n'imbonerakure zifatanije n'abo kwiswa abayobozi hamwe n'abapolisi. Mu vyerekeye abo kwitwa abayobozi hamwe n'abapolisi, n'imbonerakure nibo bari muri ivyo vyaha, muri ubwo bwicanyi, muri ubwo bugizi bwa nabi. Mu vyerekeye ubutunzi n'imibano, turerekana ingene ikena ry'igitoro riteye isibe mu gihugu, mu gihe Petero Nkurunziza n'abiwe basigura ko ari bisanzwe ko igihugu kitacukura igitoro, nk'uko umenga iryo kena ry'igitoro n'ikintu camyeho mu Burundi, kandi tuzi yuko ico gitoro cakenye kurusha kuri iri ntwaro ya Petero Nkurunziza, vyerekana yuko iyo ntwaro mbi ititayeho ineza y'igihugu, ahubwo yitayeho ineza y'abari ku ntwaro, y'abanyagihugu akaba atacibabwiye. Urumva rero iryo kena ry'igitoro rivuye ahubwo kwitunganywa nabi ry'igihugu, ku busuma, ku kunyuruza amatungo y'igihugu. Mu vyerekeye indero, turerekana ingene amashure yugarijwe n'akaranda ko gushurashuza abana ku nguvu mu ntumbero y'umugambwe CNDD-FDD, yo gutera inda bakeba bakavyara imbonerakure. Turerekana akarorero k'umudiregiteri w'imurungurira muri komine Ntega, province Kirundo, afata ku nguvu abana barenga 15, bamwe bagatwara amada bakavyara, abandi bagata bakomoka bahunga ubwo bubisha bw'uwo mudiregiteri. Abantu bose barorera, abategetsi barorera, ubutungane burorera bukaja kwikangura, yarasasitse inganda. Turerekana ingene amashuri yataye akanovera, gushika naho ubushikiranganji busigaye bufata ingingo dafatirako amanota yo mw'ishure, amanota yo kwimenyereza akazi. Mwibaze namwe ingene umunyeshure bashobora kuvuga yuko yamenye amashure kandi yabaye uwa nyuma mu manota yo kw'ishure. Muri ubwo bushikiranganji hoho bakabona yuko ari bisanzwe yuko bofatira ku kibazo ca leta gusa, bataravye amanota yo mw'ishure. Ivyo bintu n'akamaramaza, ni ibintu bitesha agaciro umwarimu w'Uburundi ataca adakora kugira ngo umwana w'Umurundi agire agaciro. Ku vyerekeye amagara y'abantu, turerekana ingene ibiza vya korera na malariya bifatira ku bukene, ku nzara zugarije Abarundi, inganda ivyo biza biriko birasasika. Petero Nkurunziza n'abiwe bibandaniriza bo bivugira ko ahubwo ibitigiri bitarakwira kugira ngo Uburundi butabarizwe. Sinzi rero ivyo bitigiri barondera ivyo ari vyo, kandi nabo babona yuko atavyo bashoboye kurwanya izo ngwara zabaye akaranda. Turerekana ingene ingwara ya Ebola itera isatira igihugu mu gihe intwaro ya Petero Nkurunziza ibandanya ikoresha amafaranga ajejwe gukinga ico kiza uko yishakiye, ifata nabi abavuzi bashizwe ku masite mu kubima agashirukabute bemerewe. Turerekana ingene ico kiza Ebola kivugwa hafi y'Uburundi mu gihe Abarundi bugarijwe n'ibura ry'amazi meza, gushika naho ku mipaka imwe imwe bivugwa ko amazi ayabuze, amazi yo gukaraba nayo nyene ngira ngo batayaronka. Hariho abantu begereye za Gatumba hariya bafise ibibazo biteye ubwoba vy'amazi meza. Mu guheraheza, turerekana n'ayandi mabi menshi akorwa n'iyo ntwaro ya Petero Nkurunziza. Eraba intwaro ya Petero Nkurunziza irubahuka ikagurisha imfashanyo z'umuceri zatanzwe n'igihugu ca Japan ngo kugira yubake barrage y'Ikajeke, aho ni Bubanza, mu gihe amafaranga yari yategekanijwe kubaka iyo barrage yanyurujwe. Uwarajejwe ibikorwa yatwara SRDI yarashimiwe, aha ahubwo agahabwa gutwara intara ya Bubanza. Muri iyi minsi iheze leta y'u Burundi yemeje yuko ayo mafaranga arenga amamiliyaridi 12 yoba yarakoreshejwe nabi, yoba yaribwe, yaranyurujwe. Mugabo mu Petero Nkurunziza wewe yaritwengera, kuko we warazi yuko arazi iyo yaroye, kuko iyo atabimenya uwarajejwe kuyakwirikirana ntiyari guca amushimira mu kumugira guverineri w'intara. Turerekana ingene iyo leta atakidakora mu gutera ubwoba abamenyeshamakuru. Turerekana ingene amabohero yuzuye muri iki gihe yarengewe. Turerekana ingene ishengero ry'umunsi w'indwi, ingene banki Interbank y'u Burundi vyugarijwe n'intwaro mbi. Turerekana ingene urwanira agateka ka zina muntu Jerome Rukuki yaciwe igihano atakindi gisigura atari ukwihora abagwanira agateka ka zina muntu babirirwa barashira habona ububisha bw'intwaro y'agahotoro ya Petero Nkurunziza. Turerekana n'ingene ibikorwa vy'umugwi w'amatongo n'ayandi matungo muri iki gihe biriko biteranya Abarundi, ingene Abarundi b'Inyanzarake muri iki gihe barabana ribi kubera uwo mugwi utahengeshanya kubateranya. Dusaba Abarundi bo mu migambwe yose, harimwo umugambwe uri ku butegetsi, amashirahamwe, amashengero, kubona no gutahura kumwe amabi ariko akorwa na Petero Nkurunziza n'abayoboke biwe. Tukabasaba rero gufatana mu nda, bakiyamiriza iyo ntwaro y'ububisha ikwega ingwano hagati ya bonse rimwe. Tugasaba Abarundi, tugasaba imbonerakure kwanka amategeko mabi abatuma bica bakagirira nabi bene wabo. Iyo ntwaro ibatuma gukora ububisha, iyo ntwaro ejo izobahindukirira nabo nyene. Abarundi barayamaze bati ruriya abandi ruta. Kwibagira ruta.